Haino hai TR01P 5234 marini khungsa bike tei TR07E0228 marini khungsa malkhungni bisingo naharlalai thutai laimani bai sago dukhu mankha bike bai phainai khoroksa Tiprasa. Bini mung Sanjit Debbarma, patimung Bishalgarhni Adibasi Colony amchaio. Sangrong salo haino hai lahar patimungo kwlai sago dukhu mankha khoroksa Tiprasa. Haino hai TR01P 5234 marini khungsa bike tei TR07E0228 marini khungsa malkhungni bisingo naharlalai thutai laimani bai sago dukhu mankha bike bai phainai khoroksa Tiprasa. Bini mung Sanjit Debbarma. Patimung Bisramganjni Adibasi Colony amchaio. Koktwmao sawi mankha salbrumni hai khe Probodh Nagar amchaini Sanjit Debbarma bini rubber baganni simi TR01P 5234 marini bike bai nogo kiphilwi thang tongmani. Phiya a jorano achomsa tei khaksa phaisingni TR07E0228 marini khungsa malkhung phaiwi thutai rwphaimani bai thaiono kwlai thangkha Sanjit Debbarma. Abo bai sago dukhu mankha Sanjit Debbarma. Bono twi phainai ano dakka ri phaio. Ri thangkha ang tini hai uri thangkha. Uri thangkha bani class o kwlaikha. Haino hai bo speed o thangkha dakka rinai ang uri kwlai thangkha hwnkhe ang tola kwlaikha hwnkhe arpore khe bike somo no jam wngwi bo kwchakha ta. Kintu ang jaga no ma dal. Bo jaga o wngmani abo? Abo Adibasi Colony ani moni dogan gana o, Christian dogan gana o. Tam gari bai? Boni gari to ang Celeron ni khnao, ang bo tam gari ang sai mamaliya ta. Gari o khorok bwswk rok tongna? Saichung no bo achukjak nugo. Ang bo ani rubber bagan nainai phiyok phaimani ta. Ani sinimung khe? Ani sinimung khe ani mung khe Sanjit Debbarma, ani nok hwnkhe Pramod Nagar. Patimungni yagulo Bisramganjni Primary Health Center o twlangwi thangkha bono amchaini lukurok. Yang tei khaksa phaising thutai rwphainai TR07E0228 marini malkhungno kasui swbai sukrup khlaikha amchaini lukurok. Abo hai kheno patimungni yagulo Bisramganj police no rohorjakha koktwma. Hai khe lahar patimungo kwlainai bike tei malkhungno thanao twlangwi thangkha police. Bureau Report, Chini Khorang.